ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ Rosie Khumanꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ Mityeng Manana Yengba ngamdrabi Manem wari asibu thabirакpi Priya Arambam me amagi machanupa ase ahumni piba ngaktani yaimana hana mayum pali yaimagi nupi premi asidi ahanba mongni andubu mema premi ase pamlamde masina premi bu tongana pijarami ahanba phangjaba masu adu phoba nungside haiduna sokpa thengba tawramde hai ibiyama nasa ase kaplene kanana thibi dawrige lauthuna themu laune taningdabana ima ai iruriye nang irulu baludaba kaidawi haibano nasa singase ainane thengudaba nate sasalo shilu manembugi wa aduda khajikti nungaitaba faujai adubu kaya thoina di khanjeludre sasalo shili abunga kapkanuse baba sune horen dilani kablamba masa ado mapala kani tabada kappa khare hanthai masa adubu themduna sanaduna premi adu sak thongi mapandagi hai premi ibema thogla ula manembuna mapanda kaubodo taraduna taha thoglei ima kai haigadabano firon maya mama mamaiduda laktuna langsili leiriba amopra phiyase loina sudo kanana sunena ngairibano taduna leiriba phiyado paikhatuna hoi ma haujikti ai sak thongli sak thongba loiraga surage asi haina tablapna khumjai me madu tarira tadira khangde fel haidokuna chatki premi su sanglakduna chak ado chacha thongdoi macha adusu mamanaba singa sanani haiduna thoki phi suba thoglagle premi ase pibuknungda macha ama sumitam libani nonthaduna phiron subada wabana loire humang kangi tanja aduna laikai gi majan nupi thokpa ama lai mana tawriba ado ubada e kaino inama phibamduda tawriba dubo phi surine nangbo chaka charabo ichanna inama hawgalose ai dawgeba yanida ai dum tawge ichanna manamadagi khulado fairaga singkhatpiduna hawgalose inama phi mayamsiga ichanna yadaduna premi do hawgali phi singado ichanna mahut sinduna loina sudokre suba loiraduna manungda changminaragle inama chak charabo chadida adudi inama ai chak thanglake punna charase ichan yanida thangdaso inamane sakaisu chaningba faudi aigi sida dumne konarani lawruranu inamagine mathelduga aina thongliba mathenduga manadiye purakese mahaw yengoba asi haiduna chatki premi do sanaba thokiba masa adubu koksili abunga laose chak chara dawre tomthinna mama ai chak chaningdeda chahi mari suraba tomthindo ningai kaya tawde mamada yetpa haibadu oide chak chadradi nasado phararui khitang chasilao isadine maramokpani hoi mama ado che chan laamdaine laame che chan kane punna chadoine che chan do chak loba chakhiba ma laaga punna chadoiba matang aduda isan sulai premi do isan da yengduna isan bungogane amta lemino ai sak thirake ko tomtin ichal laklabada masigi manakta changsillaktuna pammo haibagum makhut animak thangalai isan su noktuna pamkhali chaklama babunga lamdena aidi noidi lamamani ne aidi lami nang lamdrabanina nang pijararoi mamana pijanina aina lamdraso chak chadadi isa phatte haido khangdraba premina la oisan abungo charasla cha ado chana chana isanna inama inedi ude kailege khangdeda kadaida chatkibano inama inese hendi hemalabani inama gi fibam khangdaba sunate masidaisda ahal ama oibagi yam lemjade premido ichana ngangki bawa aduda kaimta khumde oinado momonok tuna tumina chai chak chama su loiraduna isanna kol adu phingbiram lage haiduna phingbiram duna ngai wari saraba tungda mayumda hankhre ya changlakpa matamni me madu chatpa yaba chaluraba matung hanjilakpada phi phauduna laibadu ubada sauna hai mau nangbu kai tawrige numidang tasile haibase khangra haibani ne premido tumduna lairambani manemgi khonjala do tabada ikhang khangna hawalaktuna mapanda thoglei ima kai haige phiron ga se lausindana tawba kai tawge haibani da imungduda kari tawrige
Premi so fising ado lौसिल्लदुना मफम चाना थमलबा मतुंग इमुंगी थबक इंखांग अमु लोइसिल्ली मे मदु नोमत ममौबु निंथि नुंगाइना तौबिदे नोमगी ओपीबने हेली इसिंगादो सोक्चिंदना तौबा यादबरो प्रेमी सो ngasai ayuktagi maningi pakhol mayam ama tawbada warabani adubo wana hoi ma soklukige me mama mauna chakhiba do yengduna kanana bu nuksibine na tawjari no ne somdana premi ado ising sokpa chatpada mama ga thengnarami rani na masagi phibam ado obada ising sokpa tholakpa aduna manem da saurami asawba do uthoktana ising sokpa tholai-bro ibema Premi do kharadi pakhatsai manem ga mama ga khanagadra haina khanadanabani haiduna hoi ma ima do masa khara nungaite haiduna potha hawi aduda aina oina tholaba ima sopirage piraglo kolado piro ising songnaba sanabul ado mama da piraduna mama ne ising sokpiraduna mayumda punna changminarei me madu sumangda mi kharaga wari sanaduna leirami me mana changlaiba ani ado obada amuk laine aina khire oiba majin kan khrabaromina asisiro noigi maugi mama haibado masakse yam yeningdi ho mani rani kauda yadaduna inama wari sanaram libra hoi lambida namana cha thengnariro hoi inama isa se karam tawribano na yengba lakpada ising sokdogi tawlairami Koji kotpa wahi aduda me mado kharadi sauningba phawi adubo oh phare aise handa isa khara nungaite na ne mana yamba thabak tawrabani do ado inamaga wari khara chanaba yagadro nachanu pigi kada ne changlaga ne wari sanaram ai laage manemgi pakhum aduda mama macha do changki me mana karibu hairakadori banone ise adudi ekhoi su chalukige Mina gadi ngamhanganuko me maso tilliba mayamado chatkraba tungda mamogi kada changlei momo noksinaduna kai haining libano isanbo inama lana di lobino nachana haijaga doriba wafam asida isa se tha su surakadore do aduna matam kharadine yumda thamlurage mema Rani gi wafam aduda mamau asina kari haijan khrabano haiduna mamau do sauningna yengi andubo ayaba pire hoi pubikro masune matam khara mayumda leijasanu sidadi miron su leijade do mateng pangbina ba leite do ado inama ngasi adum pujakhrage yagadaba natro saurabna hoida pubikro haiduna thoki Rani masanu pide yengduna ado ibema isudubu ude kadaida lege ima yumthangnabagi premdane mama do leite adugine machaga sananabane haiduna pukibane oh hoi ai lobirurage hairaduna yumthangnabagi prem hoida lai prem thoidi karai chatkrage kaithenda chalune na thokibane hanjilakri imabu sida isu lobo lairo isu loge haidana ne laini isu gane isanu pigase Aikhoida thamlurage sida leibase ima leifam chafamgane amatta khangdi hoida thambana phani sidadi kadaidagi jingkhaisu leibana dedo inthi nungaina su tawbidrabani khara wari watai sanara maduna masu du puduna lagli ibema nangbu loidribro isudi losindrabasu yarani masa yamna nali moti fironse kai ga yomba loirabo Premi do loiri haiduna thoglagli me maso sanaribu wari singado loina taribani adubu tholakte nangbo namada chalukigena hairamlabro imado tumhori haudukloroige leikaigi ichalamada hairamlage yani deima mathangi numini daya amadi rani wari sanari dayana ima aikhoi premi se mamit mamai paungri phodi sida thamlase thamdrabadi kaino manemdugine mawong matong aduda moi manakta thamba yaba nateko phibam asidabu pukri de ising sokpa thari bani ne makoko yawda jalo duba pamde nabu hekdane nuksigi oiba matang aduda premi su masanu pa duga tholei ima kei thabak tawdo walige aina tawba yaba ngai khara tawge thaba amata tawdaba se tawphomga khangde diana kei thabak no thabak amta leite famlu lause wari dum sanasi kei wari noise
Singkaidubu karam kanda lakani haige. Kuidi kuidine laktise. Tha ahum mari mukti pharamlani. Laklanida kuiraroi. Thabak loidabududa yumbudunane. Loidore loisilaga chalona haibane. O dubu oiradine phaine. Mayumda mama amadi masena seba ningthina tawbiduna senabiduna awatpa lehenda nungaina premibu thambiri. Thadi asum phajilakpana machanupi ama uba phangjari. Somda sumi amado masunupi ama phangjare haibagi pau ado tabada wakhanda halaktrabadi phanida yengdabana loire haina khalami. Rani su pau haige haiduna memo hoida lakpani. Manem na mapanda phamduna leiramba aduda inama nacha lakjariye laklibra noklaga ohoi inama nacha nupido nupi ama pokle masakna masak phajariba phajakhre onthokna o phare asoi angam yaudanabu poklibado mi amagi wata anuda nusidana khol hautana ranina adoidi inama nachalamu yaujaragedo isado khara leiraga thajarake hoi yauro mayumda lakduna sauna masasing aduda pau tami masu amasu phangi haibada haraudaba manem adunabu nangbu phajana tawbigadro jingkhai laktribobane chalanuko mamana tamlagliba pau aduda premido yamna nungaitaba faurami ahanba phangjakhiba tomthinse nupani haiduna manemna mabu nungsina tawbirani khankibani aduso magi wakhal oirami handaksu nungsibirakadra haina khalamba wakhal ado tayonaramle wakhaldi asum sonjilla nungsibiraklaroi haina khankhre numit humni mukti hokre somda chauthoina manawsingda yum sabaso loirakadore yumda hangadabasu kuidrene tomchana itaimado nupi ama yaurena haina taine chauthoi harauna angang masak yingninkhredako jingkhai nangbu paw asi tarabro nahana tareda aisu yumda haninglabani tomchana mayamba ahanda yengduna karemnana aikhoi ta chaude angangnina ai loiraga luhongnena paw taida amu horabra nangna mo matang aduda makoina mayum sariba adugi nakanda leisa amakhak lai chauthoi bu kauri ta chauthoi tomchana mayambada misi khasalaga asigoina pharaga puro ta sogane irang kamnaido nanaw loina khangi mi tanini kainuni maside chauthoi famliba adudagi hawalaktuna napi adugi manakta lai kai haigejan ta chauthoi wa matadi haijaningi hairodana mi yam laisidi kamai haidoino asida sanarasilaw adudi misu kanam laiti haiduna moigi pofam ukhong aduda thariba phampham aduda phamtharei ibemcha yamna ikaina ta chauthoi lanadi logonuko chauthoi nokduna kaigi lana lowdoinone isandabo nonthaduna nungaitaba khonjenda khura hoigi yumse saba loirabadi chalaniko chalani yungi misune udaba kuire ta chauthoi nachanna haijariba wa asida mabung bangni khanba ngamde haiduna su saubino thamoigi ningaini aine insiluba sunate nangna chatkrabadi ai chaktuna idom lehorani do ta chauthoibo aine ibung mangni khanba ngamde aina ta chauthoibo nungsirure chauthoi wafam ado tabada tawphom khangdana harauba madi pokjai wa haiba fowa ngaihakti khangdi kari haigadabano adubu ikak tawduna as nateda sumdawbane aisu nangdo isan makni khanba ngamdi paukhum adu tabada ibem chado harauna kemta hairamdana chatkre ibem chana chatkhiba ado mako hotuna lana amuk lokra jala haina khanduna lehawi amuksu momo nongni yengduna lei somda me madi romi hoida chattuna mamaugi maramda wari tawri nacha nupado laklani haidana pau tai namau leiramde haidana ne lahan tawrani kausaluro yai mado kaino matawbani kaisu tawroye pakhat kano ai tawgese kausune kauroi kaubasu chaloi karinoda oigadrane mi ma aina tawbadabu karigi oiroi pau kaya ama tamsinduna ne mabu yumdagi ne makhong thangdopa ngamhalloye ngaya wari tawramlabada mayamasu mayumda chatkre
Romiगी mamok tombi wari sing ado loina tahawi mapukningda. Miro leibsu nate gyan takidre ahan singse premi do onthokna su nungai khidre. No mani ni di hawkre somdana sauthoi singkhai amadi tomsa janna naba loisin ba loiraduna tholakle. Yumbu aduda chalagi haiduna thabak suminaramba makhoi pulabado tholakle. Khara lakba hawraba tungda tunglomdagi nupi amagi khonjelda tal sauthoi haina kanna kawrukba ado tanaduna sauthoi amadi makhoi pulab tung othokduna yenglei. Ibem sa oiramba aduda tomsana akhoi chalam lagi ta chau horen pusilo tamna ado ngaira maroige ko thengna dum lakminaro momon pen noklaga misiga khachillamlaga makul hairamduna chatkre makhoi pulab ibem sa ado sauthoi gi manak yorokpada khuru kunduna sormapi holi matawodo ubada nungsireduna hanglei ai uraroi khanbagi kanna hekta cheleiraba ibem sa do nongkhalaktuna sauthoi do onsillaga chatloda nangso henjille ari basidi ado noi amo karam kanda lakani thabak su loirabanina laktaw mandre kawrakladi lakani as adudi thamba ngamdene aikhoida chatkrasiro nungdi yunanaba yaroida abok mathanta leiraga ai kamai lakani noi abok do nangi mafam sap sabi ama thiribane yani chalasi law ai oina adubudi chumba aduda natise aiga chatkrani lore somda chatkiba sing ado mayum yongnarakle Singkai amadi tomsa mayum sanglakpada mayum ado loisindabagi isai sairamki singkai na hana kawi ima premi kanam leitobro manungdagi mama ado taraduna thoklei nakhoi laklabra changlo maza sing ado mai okthokpiduna changhalai maza ahan jawraktaba aduda nayamba ahandi kadaino lakdabro mabo tomsana satkhumlei o namong nupi amane puraklani Namogane nachaga lakpane ngairase horen puna masidi chango singkhaina premidi ude mabu kai lege mema phataba loksing laktuna mazada phataba pau tamlege khanduna awabagi khotokta ibungo madi kuirida mapamna chatkiba mamadane kari no tamsiluraba male mamana laktuna ne mama engondane thina saiduna imaudo puduna chatkre Singkhaido thajadana manabo mamada kai hairamdoinone hairamoideima memado pungning nungsiba khonjenda nama aina ngangbase thajadribanine nangido haiduna kapngang tawrei onthongna su mankhre kappa saribado mamagi mataw aduda singkhaisu thajararoige ngamjre singkhai sauna adumna tawraga chatkhribanine aisu mabu hana yengoi Singkhai mayumda kaya thoina leitabana mamana haibado thajarami premibu thamoi masak khangna nusikhibani adubu mayumda kaya leitabanina asengba khangkhidabani numidagi matamni somda chauthoi amadi ibemcha ani ado punna lakminari ibemcha na chauthoi de hengduna ta chauthoi kaigumba nakhoi mana aise lairare haiduna inthola abadi aidi kamdongne chauthoi ibemcha de yenglaga laknage khanna laknarai Kaidoni, Imana Yadavadi, Atopama Tirani. Why ado tabada, ibim sa sauna. I tin biro, I said craggy. Said crona, no, I see you no dore, said craggy. Hidam duna, gum hek the setki. Ibim sado, ki duna, southwin at Saliba Matundo at the Moile. Tongan lalagli, southway, ibim sada no sine yengduna. Zongo, a mobi. Southwina, Mama Bukotui. Ima, Nasa halagli. Imungdagi kana amata khumlakte kharadi thengli makhoina lakliba do numidangi pung mapal mukti taramgadorabani hanba leitana kawi thong ado thili kona thangda mama ado makeup tholaklaba male khumlei kana no kauriba dubo ima nacha hane thohango wa adu da memado hawalaktuna hangi thenglaka sida la changlo Mema majanupa atumbana ngasai nupi pusalakani haikhiba aduda chepthaduna yengi sauthoina mamagi mataw ado khangladuna namausu yaurei ma asi haiduna memsabu mamado khurumhali mamau nupi bu hogatpiduna chango chakane charaktriba natro cha khakpani chathoklo namadi tumningbana loire haiduna porol ado thaduna changki mema masinda sole Asina karamba imungi ningol oirigaba
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯈꯔ ꯃꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯣꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯃꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯔꯣꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯧꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯃꯧꯕꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯀꯧꯏ, ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ, ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯔꯣꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯃꯦꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯦꯝꯃ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ? ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨꯅꯦ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯌꯥꯏꯃꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯍꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯔꯣꯃꯤ ꯃꯦꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦ? ꯆꯤꯟꯁꯤꯐꯧꯅꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨꯅꯦ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯂꯩꯕꯅꯦꯌꯦ, ꯃꯕꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯗꯅꯅꯦ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯖꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨꯅꯦ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯡꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯆꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯐꯦꯅꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯪꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯂꯩꯐꯨꯟ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ, ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯒꯗꯣ ꯄꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯜꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯟꯕ? ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯤ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯃꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤꯒꯦ? ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ, ꯂꯩꯈꯣꯝꯃꯣ ꯏꯐꯨꯜꯂꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯐꯦꯅꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯄꯛꯂꯤꯕ, ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯩꯐꯨꯟ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯣꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ? ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯉꯩ ꯁꯣꯔꯒ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯏꯇꯩꯌꯨ ꯐꯖꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯧꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯣꯟ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔോ? ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ? ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ꯫
ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯎꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯇꯩꯃ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗ ꯇꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯔ ꯆꯪꯉꯣꯏꯁꯤꯔ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯆꯪꯗꯗꯤ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯨꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃꯅꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗꯣ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯁꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯔꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯄꯝꯒꯦꯀꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯨꯔꯅꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥ ꯅꯇꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯕꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯆꯥꯃꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯜꯂꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯣ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯂꯤꯟ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯤꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯄꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯩ ꯁꯥꯎꯊꯣꯏ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯊꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯩꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯦꯝꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯇꯜꯂꯒꯅꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯔꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕꯣ ꯆꯥꯔꯛꯇꯤꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯨꯝꯂꯝꯂꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ
Premina masa inunganbibu sak inbi. Tomthinsu saurabani makutna sare mama hanga chanminai. Matang aduda tomchasu matai manibu kauduna changlai. Punnaga chaminai ne. Kanano ma yaure kaino. Tomthinse ngasidi chaka chaba yauramine. Tomthindo chaba loiraduna hawatke tawi aduga magi kakagi manakta changsilaktuna pamhali. Kaino kaka sida laisa bubongna phubisani. Wa aduda tomchado nonglai. Tomthingi khajai aduda siktuna. Masidibuko ado itaiba tasoga itaimaga ne tayai halaklaga laona hairakpane ado aisu chatlage ngehak potharurage ngehak lairaba matung ibem sasu masano pa ado puduna chatkhre thengna chingkhai su halakle chingkhai halaklabada chak bijare tayai imana laona hairame wa tananingba mali chak chaba loraga chatlurase me masu masano pa ado halakpa uhawi chak chaba loiramlani khanna changlai kauri Chingkhai nangbu tabro ima taye laage hoi lao loirabadi haina chatki loiraduna premido machanupi adubu pamduna Chingkhai ga lakminai laabara lao phamu laose nanau no pagine wa amata khanasi tomcha mayamba matai mada yengduna ai lo hongbidore imana masaksu khangdaba nupi amaga me mana machanu pa adu da yengnai kana lamukta nganglakanu ko nanga thingna khrabani nupi ado sauthoina hainaba loinarabo yanarabo ima yanare luhombo numisune lepnare pumna mangai thomsa phobo yawnangai madu tabada kaino haisibo mayamna ngaknaba aduda noida hairaga kai kana doino loinaraga na haibana phare na ne tawribani sauthoina wafamdo hawdoklambo phobudi yaidana ima hawdoklaga kaidokdoino mamagi mato loina khangmana kaimta khanadre Namit karanigi matungni Sinasu mau oina lagli Sina hariba ase wata padana laiba mama mapana thabak tawhandaba yumgi thabak ingkhang kemta haitabi nupini wata padre haibagidamagta hainaba chakhibani memana ayuki matamni Sina hausi phoba hawgatri ayamba thabak makai ibemsana masa ado poduna tawri memasu Sinana hawgalaktaba ado kari mata haidi angang poduna thabak tawriba ibemsada adamak pakhon siragli ai bemsa chalo mau atombido hawgaloyo cha londuna ne imauga aigagi putholo ima masasu irudana cha kamai pithakdoino ibemsana domaina khumlakpa duda ina khunbi mamaugi misangda changduna najindo yam khumgano awun pon mayamdo namituna uraba natro nang kai purake ha nang ne yam yengsilakano wahai aduda khajik nungai jede adobo kemta khandaba saduna Sinabu hawdokpa chatkre Mawatombi nang hawgalone Tomcha ngarang wakhibana hawgatpa ngamdabani adobo matai magi khonjal aduda makeup thoklei itaima kai haige atombido hawgalone matam siyadri Tomcha magi nupi ado hawdoi tabro hawgalone ikaido nangbo ikai oiba aidi onthong nei kaikre hawgalo habne tumlubagi khonjel ado iseng sengdana kari de ikai no aina ne furaktingi da hawgalo thun hawgalo asaw khonphamda hairakpa tuda Sinado hakangga wawa chandon hawgalai itaimagi mangdane namai de ikai habne noi deimaga aiga manade aigi kusine ipamda han khora fel haidokuna chatki Tomcha mathanda cholawi phajadauridana imungse lal hawdore nungti Sinado thengna hawgali Manem me manaso mamau nupi ina khunbeni haiduna chaingang batawde thabaksu mana ama phobo yahonde imol moli masida premidi masagi khara langjabaga hainadabana loire andubu wadi ngangde numit ase sauthoi mathanta law khawba satkadaba numini thongnabani haiduna thong ado hangdoklakle machanupa ado themba yada kanakapli Jatkino haiduna mafi paiduna yali adubu sauthoina masabu thabiramduna thoki ise kaidorage angangna kanna kapkhribadubo premi ise senga sidi kainoma itau tawi haifam khangdini naubase ngasidi mabana chatholomdaida khamba yadadana ne mapagi mafi paiduna jatkino haibagumna kapini kaisu doroida ise ka hene khanjingano yum maduda kana amata laite ngahak lairaba tongda nupa ama taha chelak tuna kauri kana laige ima ibema Tomcha
Iche, kanam ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? Khonjel aduda tumduna leiramba ibemsa amadi premi ado mikap tholaktuna tholei. Kaidore dada? Chauthoi do. Labukta ta aduna leiramle. Khara thuna law. Mi mayam ama changduna ne laikatna hawi. Wafam aduda ibemsa di wanthakre. Matang chana tomcha do halakle. Pau adu tabada tomcha hotana chenki. Adubu mane yorakpa matamdadi mayambagi thawaidagi hakchang ado khaina aduna leiramle. Upai leita tomcha do kaplami. Matam khara haujankhre mapuroiba leitrabada Manemna ibemsada machabu mana hatpani haiduna toina panba otpa hemanbadagi ibemsado mayum maikaida hanki ibemsa leitrabada yumgi thabak tobininga leitabana premibo mayumda koksinduna minaigumna sizinarei matau aduda singkhaisu sauba hemanbana mamaga khanaduna mayum thadogduna premigi mapa manakta hingkhola malawduna leiki somda sina amadi mema toina khanarami ahanni haidana bo aina ne Purak loy kaina gane khangano angang nasu adumna nama oiribe engonda hairabadine nama napana ne tabi tabiraktabro nanguma nasu aigi ima ipabu panba saradana Manem oiribe memabu masamado paiduna lakdana singduna pui tomchadi mayumda halakhidrabani mahakta sengna yum aduda lainingdabani thabak mafamda adumak laiki Mamau atobi sinadu nomata thabak sude memana thabak pumnamak tawi mahaki machanupi adu phawba mahakna senade memana sene masu singado hojikti loinamuk nusiba phawraklami adubu matamdi hele upaidi leita awaba do khangi ningamdaba su phawri mahakna mamau sing aduda tawkiba mayam aduna ningamdana mapunsi chupa sinagi makhada leiki aduga mamau sing adudi ngamna ba hotna duna nungaina macha sing aduga mapureiba tawduna nungaina panki